Nyob zoo rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab uas kuv rov los fiv nej dua ib zaug ntxiv nyob rau hnub peb ntawm peb Hmoob Minnesota lub paj tsiab 30. Ntawm no kuj yog poj niam ntxhais nkauj Hmoob Xeem Yaj. Kuv thov muab lo lus ua tsaug rau cov txwj laug neeg uas nej tseem muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj muab txoj kev ncaj ncees rau kuv thiab kuv cov viv ncaus rau zeeg no. Lub sij hawm tam sim no kuv kawm txuj kawm ci nrog lub tsev qib siab hu ua Argosy University kawm txog fab Diagnostic Medical Sonography. Suav txij li hnub uas kuv nco qab tau los, kuv niam thiab kuv txiv yeej ib txwm muaj lo lus zoo los txhawb kom kuv rau siab ntsuj ntso mus kawm txuj kawm ci, kom ib hnub twg kuv rais los ua ib tug ntxhais tsheej haj, ntxhais txawj, ntxhais ntse, thiab ua kom tau ib tug qauv zoo rau cov yau saib thiab kawm. Kuv muaj txoj hmoo zoo tau tuaj yug loj hlob hauv lub teb chaws vam meej ntawm no. Kuv tau muaj lub hwv tsam zoo nrog luag lwm haiv neeg mus kawm txuj kawm ci kom caum kom cuag kuv txoj kev npau suav. Raws li kuv pom thiab paub los, feem coob cov tub ntxhais hluas txheej niam no tsis rau siab mus kawm txuj kawm ci kom caum kom cuag lawv txoj kev npau suav lawm. Kuv tau tshawb fawb los ntawm National Center for Education Statistics, raws li cov lus uas lawv sau tseg, peb haiv neeg Hmoob yog ib haiv neeg uas muaj feem pua siab tshaj los ntawm txoj kev dropout lossis txoj kev txiav txim siab tsis kawm kom tiav high school, uas yog siab li ntawm 38%. Muab piv mus rau haiv neeg Mev uas yog ib haiv neeg feem tsawg li peb haiv neeg Hmoob, lawv li feem pua tsuas yog 19% xwb. Yeej vim li ntawd kuv thiaj li pom tau lawm hais tias yeej muaj ib txhia niam txiv uas tsis pab txhawb nqa tej me tub me nyuam rau txoj kev kawm. Muaj ib txhia niam txiv uas tsis coj tus me nyuam mus koom, mus nrog xib fwb tham txog tus me nyuam txoj kev kawm. Thiab thaum tus me nyuam lub tsev kawm ntawv muaj ib lub koob tsheej, los ib txhia niam txiv tsis coj tus me nyuam mus koom. Ib qho uas tu siab tshaj plaws yog ib txhia niam txiv twb tsis paub tus me nyuam lub tsev kawm ntawv nyob rau qhov twg thiab lub npe ho hu li cas. Yog kuv muaj txoj hmoo zoo tau ua peb Hmoob Minnesota tus ntxhais nkauj ntsuab xyoo no, kuv yuav siv kuv lub dag lub zog lub laj lim tswv yim los tsim tsa peb yam uas kuv tau npaj cia. Qhov ib, kuv yuav los cob qhia cov tub ntxhais hluas kom lawv rau siab ntso mus kawm txuj kawm ci, thiab nrog lawv tham hais tias yuav npaj li cas thiaj li caum kom cuag lawv txoj kev npau suav. Qhov ob, kuv yuav tsim ib qho information session los pab qhia cov niam txiv Hmoob kom lawv ho txhawb tau lawv tej me tub me nyuam thiab muab txoj kev koom tes rau lawv txoj kev kawm. Qhov peb, kuv yuav tswv nyiaj tswv txiaj los yuav ntaub yuav ntawv thiab yuav cwj mem pub dawb rau cov tub ntxhais kawm. Kuv ntseeg hais tias phau ntawv thiab tus cwj mem tseem ceeb heev. Phau ntawv yuav coj los sau yus txoj kev npau suav uas yus yuav caum kom cuag yus lub hom phiaj. Ho tus cwj mem zoo yam tus yuam sij uas yuav los qhib lub qhov rooj rau txoj kev vam meej. Txawm hais tias peb tuaj nyob lub teb chaws vam meej ntawm no los peb yuav tsum rau siab ntso nrog luag mus sib tw, kawm txuj kawm ci, es peb thiaj li coj tau peb haiv neeg Hmoob mus rau ib kauj ruam los yav pem suab. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv qhov ntsej lus no yuav ua ib qho kev txhawb rau peb haiv neeg Hmoob kom rau siab ntso mus kawm txuj kawm ci kom thiab, thiab yuav yog ib qho uas qhib peb cov niam txiv Hmoob lub qhov muag kom tig rov qab los txhawb tej me tub me nyuam rau txoj kev kawm. Nco ntsoov hais tias txoj kev kawm yog lub teeb ci rau peb lub neej los yav pem suab. Nyob zoo xyoo tshiab, ua tsaug. Paj Nyiag xeem Yaj yog peb tus ntxhais ris daim zauv peb. Paj Nyiag muaj hnub nyoog 21 xyoos, nyob lub nroog Minneapolis, xeev Minnesota tuaj. Paj Nyiag txiv thiab niam yog Vam Tuam xeem Yaj thiab Maiv Xia xeem Muas. Sam sim tam sim no Paj Nyiaj kawm txuj kawm ci ntawm lub tsev kawm ntawv qib siab hu ua Argosy University. Yeeb vim Paj Nyiaj ntseeg tau lawm hais tias txoj kev kawm yog tus yawm sij rau lub neej lawm yav pem suab. Vim li ntawd Paj Nyiaj thiaj li npaj siab mus kawm kom tiav nws daim bachelor's degree rau fab Diagnostic Medical Sonography. Lub sij hawm thaum Paj Nyiaj khoom, nws nyiam hu nkauj, nyeem ntawv, ua exercise kom lub cev nyob nyab xeeb. Nws nyiam ntaus pob, saib yeeb yaj kiab, mus ncig teb chaws, thiab zov me nyuam hauv vaj hauv tsev. Yav dhau los Paj Nyiaj yog ib tug ntxhais mob siab rau nws txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, uas nws kuj tau txais ntau daim ntawv qhuas xws li A Honor Roll, Perfect Attendance, thiab Outstanding Volunteer Award. Cov sponsor uas txhawb nqa Paj Nyiaj tuaj koom kev sib tw zaum no yog Lee Minnesota, Five Star Hair Salon, Purity Chiropractic Clinic, Doctor Tshaj Yaj thiab Doctor Maiv Yias Yaj, King Thai Restaurant, Bingo Oriental Market, Wellness Day Senior Inc., Mister Hmoob Oklahoma 2018, thiab M's Munchies. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa.